First Samuel chapter number 7 verse number 12. Samuel wekuqala sahluko 7 noma sahluko sesikhombisa verse number 12. Amen. Baba wethu osezulwini sithemba Kuze kube kuze kube sofela kuwe sofela kuwe Baba wethu osezulwini Baba wethu osezulwini thina sithemba wena sithemba wena kuze kube kunaphakade kuze kube Samuel wabe sewuthatha litshe walimisa emkhatsini waseMispa naseSheni waletha libito wathi i-Eben Eza athi Simakadze usisite kwaze kwaba ngumanje. Simakadze usisite kwaze kwaba manje. Cela sifunde ngesilungu. Samuel then took a large stone and placed it between the towns of Mizpah and Jeshanah. He named it Ebenezer, which means the stone of help. For he said, Up to this point the Lord has helped us. Up to this point the Lord has up to this far the Lord has been good to us. Hallelujah. Amen. Sindibanga ubufakazi bamawe Dlamini. Up to this far the Lord has helped us. Siyambonga uNkulunkulu ngemiracle yakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngayela la ngitshele ukuthi 2009 lapho singahamba lapho eMbabane. Ngavele emshintshini. Bengicabanga and the husband of this woman bangenta ngangahambi. Yeah. Ngavele emshintshini. Azange sikumtshele naye. Akade wangenta ngahlala. Asekumangele ukuthi yazi njani. Now, emaFilisti babemuka umphongolo wezivumelwano lo symbolize ubukhona baNkulunkulu phakathi kwabo. Wawuhlala lapha Holy of Holies. La ukhona Israel bekanqoba. La ungekho Israel ehlula. Kwabuya umpristi kuphela lapha kulo mphongolo lalwentiwa imihlatshelo neminikelo. But lokukhona abantu siphongolo bekwenta Israel abe nesibindi uNkulunkulu nathi. And bebangahambi bawushiye emuva. Bebenta sure ukuthi lo mphongolo bapristi bayawuthwala uhambe phambili. Bese bayalandzela lapha la khona khona lo mphongolo. Labanye bantu bayetive betesaba ukuthi lo nkulunkulu wabo lokulo mphongolo utabalwela. But ke iBhayibheli sinalesi isikhathi nawutana ku chapter number 4 5 lapha aqale khona Mzebele. Kwefika isikhathi lapho Israel angaphathi kahle khona. Wase umphongolo bayawutfumba. Wasala Israyeli ede manje uNkulunkulu asemsebenzele igama lelo lebambona embikwabo represent lomphongolo and tibi bebadilwa tonke bebehluleka bebalusa bathi uNkulunkulu wamuhle wenta ukuthi umphongolo bahluphe laba kodwa bona bafe ku-Ashraf ukuthi balimale labo nkulunkulu babo babukeke banganamsebenzi ngenxa yobukhona bemphongolo bagcine badecide ukuthi asiyisuseni le ndlu yaka-Israyeli ngoba asisakhoni ukuqhubeka nalokwethu bayenta ngendlela-ke ukufutha-ke igaba elimbili lamaphosisi wagcina ufikile ka-Israyeli and nasufikile Israyeli waba ngumikisi ethempelini ngesizathu sekuthi wathi nakathi kuba Israyeli wathi ngesikhathi umphongolo ungekho sibe sesikoleka kunye sakwenta kuNkulunkulu bethu sathandaza kuwo sacabanga ukuthi kuyasikhulula kwehluleka asinakuhlanganisi ke nemphongolo base bawubeka kaka-Eliyeza wahlala khona nasuhleli khona ke umphongolo kuthiwa lesive saNkulunkulu lapho echapter lesifundzako Samuel wakhuluma naso asiyala ukuthi asiphenduke etonweni taso ukuze umphongolo ubuya endzaweni yawo bese sithi iBhayibheli ke babuthana ndzawonye ke lapha eMizpa bayawuthandaza kuNkulunkulu uthi ke Samuel vumani itono tenu bese phindze shisa konke lokulokunye lokusekubuthethe indzawo yaNkulunkulu bese kutenta kuNkulunkulwana la phakathi kwenu bese sithi iBhayibheli labahlangene lapha eMizpa Samuel abathandazela kuNkulunkulu emaFilisti eva ukuthi babuthene la ase ayenyuka atobahlasela Elabenyuka atobahlasela la Israel weva ngala ukuthi emaFilisti ayeta atobahlasela kuthiwa behlelwa kwesaba lokukhulu ukuthi sesitawuphelela la base bathi kuSamuel qhubeka ungayekeli usithandazele uNkulunkulu sicelele iqolo siyaphenduka bakhweshisa konke lokho bese iBhayibheli Samuel basukola kazinyalele lamunya wayakwenta umhlatshelo phambi kwaNkulunkulu ngenxa yesono salesive saka-Israyeli ngalesikhathi asenalo mhlatshelo avuma tono labantu bavuma tono labo ngaphandle baphenduka eh liBhayibheli lithi wehla uNkulunkulu enakehla uNkulunkulu wehla ngokujuma lokukhulu okungathi kwelitulo emaFilisti akuva lokho ngokujuma lokukhulu ba-understand that uNkulunkulu wabo uyabalwela nikhona bazalwane indaba kufa lokujuma lokukhulu kuthiwa uNkulunkulu wase ukhoza i-confusion kule mpi yamaFilisti nase ba-confused laba bamaFilisti Israel wasuke ba-atheka walwa nabo wabehlula wawina Israel and nasawinile Israel sebabuya lapha etulu entsabeni eMizpah liBhayibheli bese lithi Samuel labe sewuyakwenda lapha nawufundza lo verse number 12 wasuthatha litshe a huge stone walimisa lapha etulu entsabeni eMizpah emkhathini weMizpah neShemi waletha libito wathi yi-Ebenezer athi thus far the Lord has led us alibonge igama lenkosi haleluya amen nema ke leli litshe ke yinto le ngathi ibhayibheli a huge stone yini ngoba kanti bamthathe ukuyigweshisa usho ukuthi leli tshe laba permanent lalibekwe khona yabona lalikhuluma eh ungakayinto research yalo ngiyasola la ngaba naliya benduso wami Samson ngiyamkhumbula Samson usole kasila ngelitshe khathi amafilista amabili leli tshe lelo lababhalako bathi bacishe kubuya ethuthana sasa leli stone balimisa ke lapho balibuka ke leli tshe kwathiwa leli tshe leli lemfakazi ukuthi sike sahlangana netimo letiningi siphume eGibhithe sambona uNkulunkulu ahamba phambi kwethu ayilifu lensika emlilo sambona ilifu futhi nasevini lemthunti sahlangana emahlabeni amaningi wasibona uNkulunkulu. Samatimpi letiningi tasehlula letinye, letinye satinqoba. But namuhla singabeka litshe lebufakazi kuze kube la uNkulunkulu usiholile. Amen. Akashiyi. Alibonge igama lenkosi. Bamisa leli litshe labafakazi bekuthi uNkulunkulu wenjani bazalwane ubaholile. Ngemandla akhe lamakhulu. Akabaholi kuphela uNkulunkulu, ubanqobile, ubanqobisa. Akabanqobisi kuphela uNkulunkulu, utibonakalisile bukhulu bakhe basabhekene naletiphi. Ngiko ke bathi Simakadze usisitile, Simakadze usiholile kwaze kwaba manje. Asibeke lelitshe. Lelingasho ini lelitshe? Number 1 lengasho ubufakazi. Uyabolana uNkulunkulu. Akayekelani, akanendzaba ukuthi uhlangene nani endleleni. Yena njengaNkulunkulu uyachubeka ethembele abe ngumholi wethu. Awukamva umhlabeleli ngoba yena ungumholi wethu. Kosinika yini bazalwane? Ukunqoba. Akasiholi kuphela nje uNkulunkulu indlela yonke but usinike nekunqoba. Nasibuka nje asemathafeni hayi amaFilisti kusenjalo. Abecabanga ukuthi atosidla sicethe lamuhla. But singabeka lelitshe njengebufakazi asadliwa sacedwa titsa tethu. Kuze kube la simakadze usiholile. Alibonga igama lenkosi. Akungabi litshe nje but alibe sikhumbuzo iminyaka neminyaka. Wonke lolubuka kuleli tshe akhumbule uyaholana simakadze. Netitukulwane tiyakufika tibute yani lenguza le. Uthi wesake sabane kulukhulu. But simakadze wasukula sefika la. Yabonga igama lenkosi. Akungabi nje ngethi kuzakuza iminyaka neminyaka yemali titukulwane titukulwane. But nasibuka le kuzakuza le sisabuka luhambo lusaqhubeka. Singema sifakazi uyaholana uNkulunkulu. Kukhona lapho kwasithatha khona watosibeka eMizpha. Nakhona sesisuka khona angeke asishiye. Utawuchubeka nathi indlela yonke uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu lonjani bazalwane longashiyani. Wabeka lelitshe. Indlela isaqhubeka. But lo uNkulunkulu lo usinephoni akabhala ngayo uma sesikhona wathi usuholela edwendweni lwami bazalwane lokunqoba. Kuholela edwendweni lokunqoba. Kuholwa uNkulunkulu bathandekayo. Akusho kungabi nemasikazi empilo. Akusho kungahlangani kulikhulu. But kulawo masikhathi lelo uzuko, kuloko kushaywa, kuloko kwehluleka lesi esibhekana nako ngalenye ilanga, uNkulunkulu akasishiyi, uyasivusa, asivuka mntanami, indlela isenza njani manje? Izaqhubeka. Ngeke sifike ekhaya simsulwa sitobile. Labanye bethu bayofika baletha ingoma. Labanye bethu bayofika bahlephuka amehlo. Labanye bethu bayofika bahlephuka tinyawo. Labanye bethu bayofika bathondolotela. Labanye bethu bayofika bagijima but noma kunjalo lo nkulunkulu wethu utabasiholile. Akashiye endleleni. Uthi ke Samuel asibeke lelitshe bathandekayo leli simemetele uNkulunkulu usuholile kwaze kwaba ngolaka. Sisabuka emuva sibuka umnyaka lesiphuma kiwo sibuka iminyaka ledlulile siqhamuka kiyo sonke singafakaza kuneni lesidlule kiyo lokuhle lokusijabulisile nalokukhulu lokusilimele kwasishaya saze sefu ngathi siyehluleka sefikelwa kwesaba Sacabanga ukuthi uNkulunkulu akasekho, wavela uNkulunkulu wasethwala. Lamuhla singakumetela sisabuka kuphetha umnyaka. Simakadze usiholile kwade kwa Ebenezer Nkosi. Uma babelane nitshe Israel, ungathi uyavuma ababi netikhopha tethu. Yebo kona silwile amaFilisti akaya siwanqobile. Nemphongolo sesiwubusile la, but abaye amandla ethu. uNkulunkulu osiholile wade kwabala. Asikho lapha athandeka lamhlaba basingcono. Asikho lapha lamhlaba basinemandla. Asikho la lamhlaba basihlakaniphile. Asikho lapha lamhlaba bekufanele but uNkulunkulu usiholile wade kwabala. Asimbonge uNkulunkulu. Uyathi umbonge uNkulunkulu nakuthiwa lamhla ibhede yakho. Umbonge uNkulunkulu ukuthi Nkosi lengatalwa nabo labanye abakayicelebrate but mina ngiyaphila. Uyathi umbongo noma ngabe sowuphila uyakhulutela uhamba ngesisu but lokhu usaphila mbonge uNkulunkulu. Siyabonga Nkosi akubayi nokulala bakwakho. Empeleni impilo bathandekayo isifundisa lokuningi lokuthi babamba nasingathembela ekukhwepheni tethu kude la singafika. Ngathi ukuthi kunetimbi uNkulunkulu asilwela tona singadiboni. But asilwele uNkulunkulu. Sijwalile senebe silele sibhutsa lokubhala omunye ukuthi kunetimbi letenteka ebusuku. Bathanda ebusuku kunamadimoni angayemuva. Bese sinasilele abahamba hamba afune la akahlala khona. Angahlali kuphela nje afune ukusiphozesa. Angafuni usiphosa kuphela lamanye afuna kuletha tifo ulala umnandi uvuka ugula. But uNkulunkulu asivikele simvuke kusasitelula sithi ah wavuka umntwana kathele wadlamile singazi ukuthi ebusuku bekunempilo naye emva but uNkulunkulu wasivikela. Singasho ngesibindi ebeleza Nkosi. Yabona ungabuka emuva ungathi kusaluhlabelele akunako lokwanele kufanele kona kumbonga umnike iqhubu lwakho asikho la mhlala mina ngoba asinqondo cela kuphinza lokho hayi ngoba futhi sikholwa kakhulu no hayi ngoba sikholwa abantu athi hayi ngoba sine-medical aid lengqondo sinabodokotela labangqondo ngoba sathi amaphilisi langcono hayi ngoba sithandaza uNkulunkulu evexini angabeva labanye bathi sila ngoba uNkulunkulu angumholi wethu asiholile athanzile ukuthi siphile kude kube namuhla sisaphethe umnyaka ngiyathi silabanye bethu lamhla ngenteka silaze singababoni ngeke sibabone kuze kuphele umnyaka sibabone ngeqhubeka kumalanga ngenxa yokuqala kwamaholidi ngekusakala kwekuhlukana kwemigodi singahlangani but ngicela kusho namuhla sila ngoba uNkulunkulu asiholile sijabulela kungena festive season ngoba uNkulunkulu abemuhle kithi iqinisa lithi siye sisina sibona labanye abantu bangena baphuma esibhedlela sicabange ukuthi ngabe lo nto awucedza iminyaka ngabe lo nto awufika emuphi but impilo isifundisile ukuthi ungakhetha ukukhuluma la akuthatha abantu kusemoshana but uNkulunkulu wethembekile usethwele kwade kwabala emethembekile lethembekile ngicela sihambe lamagama Ebenezer Nkosi uhambe nathi Nkosi kwade kwabala sisa-celebrate ukudalwa kwaJesu kuhle lokho but ukuthi sikhona uku-celebrate ngoba uNkulunkulu asiholile kwade kwabala kukhulu okuningi esihlangene nabo osethwele khona bethina kukhulu esihlangene nabo sithandazisa inkosi siguqule uselele wona uyathi sesikhathi uNkulunkulu uyekele hayi ngoba kulahlile wabuva buhlungu tehla inyembezi wasangana wadideka wefika la ungathi khona athi ubheke kuphi hayi ngoba uNkulunkulu bekahleti but abebhiza dila nalesitha besihlasele wena ufanele ukumbonga uNkulunkulu uthi Nkosi ngiphunyule njengenyoka egibeni likaquphi ngesikhathi ngicabanga ukuthi kuphi uNkulunkulu wamqhacha lemgibele umquphi ngicabanga ukuthi awusekho but namhla nakukhona singasho ngesibindi usihole kwade kwaba la alibongwe igama lenkosi umthandazo wami ifiso tami nawe lekufisela tona nalekuthandazela kona uthi sisaqhubeka nalamalanga sisabuka umnyaka lotako sisemakhaya sisavakashela nhlobo tethu sisehla senyuka la emgwaqweni sijabulile senta konke kwangathi uNkulunkulu angasipha emandla asinike inqobo asinike ithemba asiholele endleleni yokunqoba azivikele esandleni sesitha esandleni samadimoni etandleni labantu ababi asigayide asigayide endleleni yokulunga asigadze etimphisini lekukhona efuna kuphila kwethu aqinise ukukholwa kwethu gcina imiphefumulo yethu nomoya yethu iphilile ijabulile nemitimba yethu ayiphilisile ayitivikele etifeni sibe ngabaphilile siwabone amandla kaNkulunkulu noma ngaliphi ilanga lesawuvuka silibone silibite sithi namuhla libe likaNkulunkulu wangathi ubuso bakhe bungakhanya kithi bubheke ngakithi asinike amandla asinike inqoba asinike nempumelelo kunabo konke kuthula kwaJesu lokwedlula kuqonza konke usibuse noma phi la sikhona atabuye Jesu sisaphetha umnyaka egameni likaJesu Baba longcwele siyabonga ube nathi ngekhathi tonke nalamalanga onke wena wethembekile. Wena usishiye. Wena umelusi longesibili. Oselusa Nkosi imini nebusuku. Awedeli awulali. Nasibuke emuva nathi sibekisalohlabelelako siyamangala. Letinye tintfo Nkosi sentasibona ukuthi bebongenathi. Ngabe sehlulekile endleleni. But ugcinile imoya yethu. Wagcina imiphefumulo yethu, wagcina kukholwa kwethu. Wagcina imitimba yethu. Wagcina inhloko tethu. Nabangasekho Nkosi, lohlabelele ukuthi intando yakho. Bathilele sikhona usiphephisile. Letihloko tethu, nebangani bethu, nebantwana bethu, nema-spouses ethu. Wagcina imisebenzi wagcina imisebenzi esiyentayo emalanga nemalanga la sicashwe khona. Wagcina imisebenzi esibentela yona etindzaweni letehlukene. Uhambe nathi Nkosi kwade kwaba la. Libi lelive lesilo. Bantu labetsembekile ngoba kukhanya kwethu, kwaba ngamandla ethu, kwaba kuphila kwethu. Into tethu Nkosi lisho njalo lapha njengaSamuel. Kude kwela Nkosi usibonile. Siyakwethemba Nkosi sisachubeka nemalanga. Sisabuka kuphetha umnyaka. Maplans onke lesinawo siwanikela kuwe. Ngaba lesinawo njengebandla. Ngaba sinawo njema-individual. Sinawo ama-families. Sidala sakho isandla sakho asibe kwethu. Livi lakho lithi siyahlela wena uphumelelise. Isesikhathi Nkosi sikwende konke. Buka umnyama phambili la siyakhona. But livi lakho sitelulandzela wena laluhamba nawe. Kuyoba lekukhanya kwekuphila ekahambi emnyameni. Ungumvulo wendlela la ingekho khona. Babe wethu onemandla onke. Gcina timpilo tethu, ugcine ukukholwa kwethu. Gcinela abazala bethu, gcinela abancane bethu. Abanye babo Nkosi basakwabheka ikhulekela kuwe. Siyabathandazela isandla sakho asibeselikwele. Nemoya lemibi kuleli vele lesilo, namadimoni ladingela timpilo tethu. Kunabantu ababi labalwa nathi. Labadingela impahla yethu. Sithembe wena melusi lomkhulu lasilondolota lasigcina. Usiphe ukuthula kwakho nempumelelo. Sibusise njengebandla lakho la sikhona khona. Sihlale kube nendlela yawusikhumbuda. Leyawuma njalo ubufakazi usuholile kwade kwaba. Kwala lo mnyaka Nkosi lesokuya kiwo lesilabe sikuphetha masinyane ume njengebufakazi. uNkulunkulu usuholile nakiwo. Nakule miningi leyedlulile emuva. Usethwele Nkosi. Sibuke Nkosi ngekukholwa umnyaka lodaba. Embala Nkosi uyawungena nathi. Lwaba umholi wethu. Lwaba siphephelo sethu, ube ngamandla ethu. Ube injabulo yethu. Ngegama likaJesu Kristu. Sigcineke ngamunye ngamunye wethu. Sukela kulesi sikhathi. Ngathi impilo yakho Nkosi ihlale nathi njalo. Favor yakho sivulele ngisho iminyango lesiqoqotha kiyo. Ngegama likaJesu. Iphilise inhloko tethu nemitimba lebuthakathaka. Nalo khona phakathi kwethu la lo mtimba wakhe ubuthakathaka. Sandla sakho Nkosi kulele kuye. Umphilise. Siyabonga Nkosi livi lakho lithi yakho siphilise. Wena wathwala tonke tifo tethu. Nawenyukela esiphambanweni. Ngibonga Nkosi lungelo lwakho namhla naphakadze. Egameni laJesu Kristu.